Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik wa an'im ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ingkang kula hormati sesepuh bini sepuh Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, semanten ugi mas-mas, mbak-mbak, adik-adik sedherek jamaah pengaosan ingkang rawuh wonten dalu punika. Mugi-mugi kita sami tansah dipun paringi rahmat saha hidayahipun Allah, sehingga kanthi taufik lan pertolonganipun Allah kita saged nindakaken kewajiban agami inggih menika nyinaoni ilmu syar'i. Nyinaoni ilmu syar'i ingkang intinipun ilmu syar'i inggih punika Quran lan hadis. Pramila Bapak Ibu ingkang dihormati Allah Subhanahu wa taala, semoga kita sami ing kesempatan menika kanthi kemudahan kita tingkataken raos syukur kita dumateng Allah. Amargi kita sami setiap dinten menika tansah pikantuk nikmatipun Allah ingkang kathah sanget, ingkang melimpah. Kita tasih dipun paringi pangan sandang papan, terutamanya inggih menika kesehatan lan raos aman ingkang menika nikmat ingkang ageng sanget. Alhamdulillah, kalau ini Pak Bu sampun kita bahas hadis nomor pinten? Nomor setunggal. Ini menika hadis innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. Ingkang intinipun kandungan saking hadis nomor setunggal menika pilih tiyang ingkang ibadah dumateng Allah, tiyang ingkang nindakaken salat, nindakaken zakat, nindakaken inggih menika perkawis ibadah menika kedah dipun landasi keikhlasan. Amargi menika ingkang badhe Allah paringi pahala, badhe Allah paringi ganjaran. Rasul-rasulipun tiyang nek menawi boten ikhlas, amal ibadahipun niku sia-sia, senadyan kathah ning sia-sia. Sehingga saged kita pahami pilih salah satunggalipun fungsi niat adalah menjadikan suatu amalan ingkang ketingalipun niku remeh, ingkang ketingalipun sekedhik ning dipun landasi niat ingkang ikhlas sanget niku napa Pak? Bernilai tinggi, bernilai besar di sisi Allah. Allah mari ganjaran ingkang kathah. Rubba amalin saghirin tu'azzimuhun niyah. Betapa banyak amalan kelihatannya sederhana, kelihatannya sedikit, tapi karena niatnya ikhlas, benar-benar mengharap kepada Allah, mengharap ridha Allah, mengharap surga, takut neraka,
iku masyaallah pikantuk ganjaran ingkang ageng sanget. Wa rubba amalin kabirin tusaghiru buniyah. Pasawangsulipun tiyang ingkang ngamalipun kathah ning menawi boten ikhlas ngamal karo si A si B niku napa Pak, bernilai kecil, rendah di sisi Allah. Bahkan Allah boten maringi pahala. Kalau nggih Pak nggih, niki sekedhik napa mengingat kembali hadis nomor setunggal. Kita laksanakan nggih. Hadis nomor kali. Niki panjang sangat nih Bapak Ibu. Sehingga insya Allah mangke badhe kita pecah-pecah mawon nggih. Pertemuanipun dados insya Allah boten selesai satu hadis pada malam hari ini. Amargi menika nggih hadisipun panjang sangat. Hadis nomor kali menika hadis ingkang penting sangat. Amargi hadis nomor kali menika berbicara tentang Islam, iman dan ihsan. Yang ini merupakan inti dari agama kita. Ada rukun Islam, rukun iman, dan tingkatan yang tertinggi adalah ihsan. Langsung kemawon kangge ningkat wekdal kita waos hadisipun. Wa an Umar aidan radhiyallahu anhu. Hadis ingkang dipun riwayataken dening sahabat Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Ini Bapak Ibu hadis nomor setunggal ingkang riwayataken sinten? Sami nggih Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Niki Bapak Ibu cinta enggak kepada Umar? Cinta nggih. Karena Umar adalah sahabat Nabi. Benten menawi Syiah Pak. Agama Syiah niku melaknat Umar, bahkan mengkafirkan Umar. Abu Bakar Umar dikafirkan. Maka Syiah bukan dari Islam, karena mengkafirkan mayoritas sahabat. Nah ini penting sangat Bapak Ibu, nalikanipun kita maos hadis lajeng tumbuh kecintaan kepada para sahabat Nabi. Sehingga insya Allah mangke semakin banyak hadis ingkang kita waos, insya Allah kita badhe semakin banyak mengenal siapa saja sih sahabat-sahabatipun Kanjeng Nabi. Sinten kemawon sahabat Nabi ingkang kathah meriwayatkan hadis. Alhamdulillah Bapak Ibu yang dihormati Allah, kita menawi mireng asmanipun sahabat, kita pun berdoa radhiyallahu anhu, semoga Allah meridhoinya, dan Allah telah ridho kepada para sahabat. Ing mriki Bapak Ibu ingkang dihormati Allah, Umar bin Khattab ngendika, Bainama nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Umar bercerita, ketika kami tengah berada di majelis bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada suatu hari.
Terus Umar menika mengisahkan bilih piyambakipun kalian sahabat, ya para sahabat niku nembe napa? Nembe bersama kalian Rasulullah SAW sedang duduk-duduk bareng. Kados kita sampaikan biasanya pun jagongan nggih Pak nggih, sesarengan. Dan pun Pak teng prapatan dan ngebrak atau nggih, enten brak mboten nggih Pak? Wonten nggih. Niki nedahaken bilih Kanjeng Nabi niku nggih sangat tawadhu. Kanjeng Nabi niku napa? Nggadahi akhlak utawi sifat rendah hati. Napa Pak? Rendah hati dan tidak sombong. Boten gengsi. Karena Nabi itu dalam bergaul tidak membeda-bedakan para sahabat. Nabi juga bergaul dengan para pembesar, orang-orang kaya, tapi Nabi juga bergaul dengan orang-orang miskin, orang-orang biasa. Karena Nabi memiliki sifat tawadhu, rendah hati. Rendah hati itu apa? Andap asar ya? Taras ya? Maka dan kita tetap berusaha mencontoh Kanjeng Nabi. Ampun ngantos tiyang niku menawi jabatanipun sampun inggil Pak. Pun dados tiyang sugih, pun boten akhiripun apa boten purun srawung kalian tangganipun. Enten boten niku Pak? Enten. Nggih. Biasanipun nggih nalikanipun tesih dados wong biasa niku napa Pak? Srawung nggih duduk-duduk sesarengan, lenggah-lenggah sesarengan. Sasampunipun dados tiyang ingkang sukses, terkadang menika apa kesupen kalian tangganipun, kalian sedherekipun. Hari Kanjeng Nabi Masya Allah duduk-duduk bersama para sahabat pada suatu hari. Ingkang tentunipun Kanjeng Nabi menika menawi lenggah sesarengan kalian para sahabat niku biasanipun ingkang dipun apa dipun bicaraaken tentunipun perkawis ingkang bermanfaat. Tentunipun Kanjeng Nabi boten mungkin Pak Bu napa ngrasani sahabat sanesipun. Kanjeng Nabi kewan melarang dari ghibah. Ittala'a alaina rajulun. Ketika sedang duduk-duduk, tiba-tiba muncul di hadapan kami rajulun, seseorang, syadidu bayadis thiyabi, seseorang yang bajunya putih, syadidus sawadis sya'ri, bajunya sangat putih dan rambutnya sangat hitam. Masya Allah. Sinten iki Pak? Klambine putih, rambutnya ireng. Menika apa? Insyaallah mangke badhe kita mengatasi sinten nggih. La yura alaihi asarus safar. Tidak terlihat padanya tanda-tanda bekas perjalanan jauh. Terus kita sing rapi, tidak berdebu, tidak kusut. Wala ya'rifuhu minna ahadun. Tapi enggak ada seorang pun dari kami yang mengenal orang tersebut. Sinten Pak niku Pak? Hatta jalasa ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya tiba-tiba orang tersebut duduk mendekat dengan Nabi. Kenapa menika Pak? Langsung duduk dekat mendekati Nabi. Fa asnada rukbataihi ila rukbataihi.
kemudian menyandarkan lututnya pada lutut Nabi. Tedahaken bilih menika lenggahipun niku cerak sanget. Antara lutut menika didekatkan. Wa wada'a kaffaihi ala fakhidaihi, dan meletakkan kedua telapak tangannya di atas pahanya. Pahanya siapa nih? Pahanya Nabi atau pahanya sendiri? Para ulama menjelaskan seperti Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin, yang dimaksud di sini adalah pahanya sendiri. Itu yang menunjukkan lebih beradab dan lebih sopan, daripada apa? Tiba-tiba datang duduk mendekat langsung megang pahanya orang lain, pripun Pak? Kan gitu, kirang sopan kan gitu. Wa qala ya Muhammad, ya Muhammad, wahai Muhammad. Ini kok tiba-tiba memanggil Kanjeng Nabi kok cuma namanya wahai Muhammad, kok enggak ya Rasulullah, ya Nabi Allah, kok enggak wahai Kanjeng Nabi, kok memanggilnya wahai Muhammad. Nek kita biasanya menurut kok orang ini kok manggil nama saja. Nek kita tiang Jawi Pak Bu, nek tiang niku memanggil seseorang yang punya kedudukan terus namanya saja tanpa didahului bapak sinten ngoten nggih. Niku sopan mboten? Sopan nggih. Tapi kita lihat siapa orang tersebut. Ya Muhammad akhbirni anil Islam. Wahai Muhammad, kabarkanlah kepadaku tentang Islam. Apa itu Islam? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lajeng Kanjeng Nabi menjawab, Al-Islam Islam inggih menika an tashhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah. Islam niku napa Pak Bu? Setunggal napa? Syahadat. Kita sami alhamdulillah sedanten sampun syahadat nggih. Nah, syahadat niku kuncinipun apa Pak Bu? Kuncinipun surga. Abu Thalib kemawon mboten napa janjanipun niku nggih percaya dengan ajaran yang dibawa ponakannya yaitu Kanjeng Nabi, tapi enggak mau syahadat. Akhirnya masuk neraka kekal selama-lamanya. Jadi kalau enggak masuk syahadat, kalau enggak mengucapkan syahadat enggak masuk Islam. Wa tuqimas shalah, syahadat asyhadu an la ilaha illallah. Saya bersaksi bahwasannya tidak ada sesembahan yang berhak disembah selain Allah. Wa anna Muhammad dan Rasulullah, pilih Kanjeng Nabi Muhammad menika utusanipun Allah. Wa tuqimas shalah, napa Pak? Mendirikan salat. Wa tu'tiyaz zakat, menunaikan zakat. Terus rukun Islam ingkang sepindah niku syahadat, nomor kalih napa? Salat, nomor 3 napa Pak Bu? Zakat. Wa tasumu Ramadhana, dan puasa Ramadan. Ingkang kaping gangsal, wa tahujjal baita in istata'ta ilaihi sabila, dan berhaji, haji ke Baitullah bagi yang apa? Mampu. Kita mampu dari Pak Pak. Insyaallah nggih. Insyaallah kita doakan mugi-mugi Bapak Ibu sedanten jamaah ingkang rawuh ing dalu punika mugi-mugi mengke saged haji sedanten. Nggih. Senajan mengke antri kita tahun Pak. Berapa sih? 35 tahun. 35 tahun. Masyaallah.
kita nggak tahu masih hidup atau enggak ya Pak ya. Ini optimis ya Pak nih. Bismillah. Idza arada syai'an ayaqul lahu kun fayakun. Allah kalau menghendaki sesuatu tinggal mengatakan apa? Kun fayakun. Jadilah maka jadilah. Iku yang kasih apa hukum Islam. Napa faedahipun Bapak Ibu saking kisah menika? Ini saderengipun kita bahas iman nggih. Kita bahas rumiyin napa faedahipun potongan dari hadis menika. Supados faedahipun boten hilang. Terus pindah malih kisah ingkang jelasaken Nabi menika lenggah karya kalian para sahabat menika nedahaken betapa mulianya akhlak Rasulullah. Tawadhu, rendah hati. Karena janji Allah, barang siapa yang rendah hati, tawadhu, maka Allah akan tinggikan derajatnya. Sebaliknya kalau orang yang sombong, takabur, maka Allah akan rendahkan derajatnya. Kita kemawon nggih saged mangertos nggih Pak Bu. Tiyang niku nek ngertos tiyang ingkang sombong pripun Pak Bu perasaanipun? Wonten remen nggih. Anyel nggih wonten remen betunipun. Benten menawi napa? Masyaallah si A menika senadyan gadai jabatan, senadyan gadai harta kekayaan, ning masyaallah taksih napa? Gadai sifat tawadhu, rendah hati. Karena Rasulullah SAW pernah bersabda, "Mana qasat shadaqatun min malin." Ini yang pertama. Sedekah itu tidaklah mengurangi harta. Leres mboten Pak Bu? Enten yang ngendika Mas, aku duwe 100.000 tak sedekahke 50.000. Kurangi Mas apa? Kelong ngoten lho aku nggih. Kelong mboten? Kelong nggih. Ning janjanipun niku mboten kelong. Niku kan dados napa Pak? Tabungan. Ngeten nggih, tabungan mangke ingkang dipun unduh mangke wonten alam akhirat. Terus nomor kali 50.000 ingkang kita sudah sedahaken menika, Allah badhe gantos ingkang langkung kathah. Matikel-tikel nggih berlipat ganda. Niku yakin mboten Bapak Ibu? Yakin. Kita sedekah Allah ganti dengan yang lebih banyak. Sehingga boten enten critanipun, boten enten kisahipun wong niku melarat karena sedekah. Enten boten Pak? Boten enten. Entenipun tiyang ingkang masjid boten purun zakat, infak sedekah, akhirnya jatuh miskin niku nggih. Jadi harus kita yakini sabda Nabi, "Mana qasat shadaqatun min malin." Sedekah tidak mengurangi harta. Wa ma zadallahu 'abdan bi 'affin illa izzan. Yang nomor kali, tidaklah Allah menambah kepada sifat pemaaf melainkan akan Allah muliakan. Terus Bapak Ibu menawi wonten wonten tiyang gadhahi salah dumateng kita sami, lajeng kita paringi maaf. Itu adalah orang yang berjiwa besar, mau memberi maaf. Beda kalau orang yang berjiwa kerdil, jiwanya rendah, itu akan hanya perasaannya itu dendam, nggak mau memberi maaf. Bahkan orang yang mulia, orang yang mulia itu terkadang adalah orang yang mau meminta maaf duluan. Masya Allah. Ini bapak ibu ini biasanipun suami istri terkadang nalikanipun nembe wonten
perselisihan rumah tangga, nggih naminipun omah-omah nggih Pak Bu, niku nggih terkadang nggih enten perselisihan, beda pendapat. Niku wajar nggih. Ya mangki itulah bahtera rumah tangga. Kadang ada ujian. Nah, kalau kita sudah mengetahui hadis ini, maka kita berlomba-lomba untuk minta maaf duluan. Entah yang salah siapa. Nanti yang niku ngalah, niku masya Allah ngalah, minta maaf, memberi maaf, itu justru akan Allah muliakan, Allah angkat derajatnya. Jadi bukan berarti memulai minta maaf yang pertama kali bukan berarti harga dirinya jatuh, bukan. Bahkan akan Allah tinggikan. Dan yang ketiga, wa ma tawaddu'a ahadun lillah. Tidaklah seseorang itu tawadhu, rendah hati karena Allah, illa rafa'ahullah, melainkan Allah akan meninggikannya, meninggikan derajatnya. Jadi dalam hadis ini yang perlu kita garis bawahi, ingkang kedah kita perhatosaken, tawadhu itu harus lillah. Lillah niku pripun, Pak? Karena Allah. Jadi dia itu tawadhu itu mengharap pahala Allah, bukan tawadhu yang dibuat-buat. Karena sebagian orang mungkin saya tak tawadhu biar apa? Biar dikira tawadhu atau biar dikatakan tawadhu, sehingga harus ikhlas. Faedah nomor kali, Bapak Ibu ingkang dihormati Allah, ternyata laki-laki yang datang tadi adalah malaikat Jibril. Masya Allah. Malaikat Jibril ternyata menjelma dalam bentuk seorang laki-laki, bajunya putih, rambutnya hitam, rapi ya Pak nih, tidak berdebu, tidak kusut rambutnya. Digunakan bilih malaikat itu bisa menjelma dalam bentuk manusia. Bapak Ibu pun pernah kepanggih malaikat menjelma manusia dereng? Bahkan malaikat juga pernah ikut perang, Pak. Ketika kaum muslimin sedang jihad perang melawan orang-orang kafir, ya malaikat ikut berperang. Padahal malaikat Jibril niku napa, Pak? Sayapnya enten pinten? 600 sayap. Kathah mboten? Niki ciri khasipun malaikat niku nggadahi napa? Suwiwi, nggadahi sayap. Bahkan apa? Sayapnya kalau terbentang niku menutup ufuk timur sampai ufuk barat. Malaikat Jibril dalam bentuk aslinya niku masya Allah agung sangat besar sekali. Ini menunjukkan bahwasanya Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Makhluknya saja malaikat Jibril sangat besar sekali, apalagi Allah sang pencipta yang menciptakan malaikat Jibril. Dengan kekuasaan Allah, dengan izin Allah, malaikat Jibril bisa menjelma dalam bentuk seorang laki-laki, dalam bentuk manusia. Demikian juga Bapak Ibu, jin. Apakah jin bisa menjelma jadi manusia? Saged mboten? Saged. Niku sing biasane pun meden-meden niku lho. Terkadang niku jin menjelma dados napa pocongan, menjelma dados napa kuntilanak,
wiwi gombel. Nggih ibu-ibu boten mantenan nggih. Mantuk ibu nggih. Boleh dalanipun peteng ibu nggih. Insyaallah boten napa-napa nggih. Nek menawi wonten niku dibalang waktu insyaallah ilang mboten, Pak? Ilang nggih. Waca ayat kursi nggih. Masyaallah. Ning maosipun ampun kalih gredeg lho. Nek gredeg nih malah nggih. Janjane ampun ning gandeng matane gredeg ya setan ra wedi nggih. Jadi yang membaca juga harus apa? Yakin, ya, punya keberanian. Demikian pula jin itu juga bisa menjelma jadi manusia. Dados hewan-hewan kados dene kucing, napa anjing, niku wis saged. Napa burung gagak. Jadi jin pun juga bisa menjelma dalam bentuk manusia atau hewan lan sanesipun. Yang penting kita ngatos-ngatos, baca doa, ampun ngantos istilahipun sembarangan. Enten ingkang napa Pak nyuwun sewu, nguyuh sembarangan. Enten napa terowongan napa lubang ngoten nggih. Akhiripun dikencingi, enten jinipun. Akhiripun apa? Kesurupan. Kan ngoten nggih. Utawi kencing di bawah pohon ternyata enten apa? Jinipun penunggunipun akhiripun kesurupan. Enten ingkang napa Pak? Membuang air panas sembarangan. Maghrib membuang air panas di belakang rumah. Akhirnya jinnya marah. Akhirnya apa? Keluarga jinnya yang ada yang kena air panas meninggal. Akhirnya balas dendam. Terus kedah apa? Ngatos-ngatos. Kalau membuang sesuatu membaca Ibu-ibu yang ngaten menawi nembe masak kan biasanya pun enten terowongan iki ya Pak nggih. Wastafel iku lho. Nah menika nek menawi nyiram air panas nggih maos bismillah. Nah, malaikat yang menjelma dalam bentuk manusia menika memakai pakaian putih. Apakah ada anjuran memakai pakaian putih Bapak Ibu? Enten mboten? Pakaian putih niku sae mboten? Sae. Yang mutakan kita kalian kain kapan nggih? Kanjeng Nabi paring pangandikan wonten hadis riwayat Abu Dawud, Ibnu Majah, hadis menika derajatipun hasan. Kanjeng Nabi ngendika, "Ilbasu min siyabikumul abyad." Awil bayda, pakailah pakaian putih. Fa innaha khairu siyabikum, karena itu adalah sebaik-baik pakaian kalian. Wa kaffinu fiha mautakum, dan kafanilah mayit dengan kain putih pula. Sehingga dipenjelasakan wonten kitab Hasyiah As-Sindi dipenjelasakan kenapa kok pakaian putih niku sae. Ya pakaian putih niku sangat jelas nek menawi wonten kotoranipun niku kan jelas nggih. Sehingga tiyang menika lebih berusaha menjaga kebersihan. Menika. Semanten ugi tiyang kala wau malaikat yang menjelma manusia niku napa Pak? Rambutipun rapi, pakaiannya rapi. Karena memang safar biasanya pun menawi perjalanan zaman dahulu menika biasanya pun nggih rambutipun kusut, berdebu. Benten nek zaman sapunika nggih naik pesawat terbang napa kereta nggih niku saged napa? Saged tesih ketinggal rapi. Faedah yang salajengipun kita mengertosi bilih laki-laki tersebut duduk mendekat kepada lutut Nabi. Faedahipun apa Bapak Ibu? Faedahipun bilih menuntut ilmu
niku saenipun ingkang paling sae tentunipun itu adalah yang paling dekat dengan Pak Guru istilahipun. Karena kalau zaman dahulu paling dekat dengan Pak Guru nipun, pengajaripun, niku insya Allah lebih maksimal, mendengar lebih maksimal, lebih paham. Benten yang menawi napa lenggahipun paling pojok, paling wingking. Nek nawa, nek sari boten ketinggal nggih. Masyaallah. Nek terkadang enten yang santri ngaten. Ustaz, kalau saya duduk di depan malah nggak bisa fokus gitu grogi ya ngripun nggih. Tadi wingking. Bahkan enten yang lenggahipun nggih ngajeng ngoten Pak, di depan malah saged sare nggih. Masyaallah. Alhamdulillah saat menika pun enten mukabirus shaut nggih. Enten apa? Pengeras suara. Ning ngaten pilih menika ingkang paling saenipun inggih menika mendekat dengan guru kados dene laki-laki tersebut mendekat kepada Rasulullah. Kemudian laki-laki tersebut memanggil ya Muhammad. Kenapa? Karena biasanya Arab Badui ini kok Arab pegunungan Pak, Arab pedalaman, kalau memanggil Kanjeng Nabi cuma dipanggil apa Pak? Ya Muhammad. Ini berbeda dengan para sahabat yang hidup di sekitar Kanjeng Nabi, mereka menawi memanggil Kanjeng Nabi ya Rasulullah, ya Nabi Allah. Sehingga Imam Nawawi menjelaskan bahwasannya disunahkan, dianjurkan bagi anak atau murid atau seorang pemuda memanggil ayahnya atau gurunya atau yang lebih tua, jangan hanya memanggil nama. Niku napa Pak? Ateges niku nek tiyang niku paribasanipun enten adik manggil kakak kok cuma namanya. Namanipun apa? Jakar nggih. Nggih, leres. Nah, ngoten nggih. Apalagi kalau memanggil ayah ibunya cuma namanya. Niku tentunipun boten sopan. Bahkan apa? Bahkan Abdullah bin Az-Zahar menjelaskan termasuk durhaka kepada orang tua adalah engkau memanggil orang tuamu dengan namanya saja. Dengan namanya saja, dan engkau berjalan di depannya. Sehingga Ibnu Taimiyah menjelaskan wal aslu fil adati la yufdaru minha ila ma hadarahullah. Secara hukum asal, hukum asal utawi adat kebiasaan masyarakat niku sejatosipun nggih boten dados masalah. Niku napa selama tidak dilarang dalam syariat. Karena mungkin di sebagian negara ada yang sudah menjadi adat kebiasaan manggil kakaknya dengan langsung namanya atau memanggil orang tuanya langsung namanya. Bahkan istri memanggil suami langsung namanya. Nek kalau secara adat kita pripun Pak? Sopan boten? Sopan nggih. Paling boten nggih Mas, apa Pak, kan ngoten nggih. Terus memang ya kedah dipertosaken nawa adat kebiasaanipun pripun nggih. Karena adat kebiasaan niku hukumnya nggih kedah kita lestarekaken, kita jagi selama adat kebiasaan menika boten bertentangan kalian
syariat. Sehingga menawi enten adat kebiasaan peninggalan nenek ajaran nenek moyang mbah-mbah biyen nggih sampun nglampahi makaten ning menawi berbenturan bertentangan dengan syariat, pundi ingkang kita pilih Bapak Ibu? Pundi ingkang kita pilih, syariat apa ajaran nenek moyang? Apa ajaran mbah-mbah biyen? Nek ajaran-ajaran mbah biyen nika tirosipun nek ajeng nandur boten kenging pas dintenipun baikipun geblak ngoten nggih. Geblake simbah apa nggih? Terus boten Pak Bu. Bahkan tidak boleh safar melakukan perjalanan jauh pas hari geblaknya simbah niku Pak. Tirosipun saged dinapa ngoten nggih. Sehingga Bapak Ibu sedhatosipun ajaran agami Islam, syariat Islam sebenarnya enggak anti dengan adat istiadat, enggak anti budaya. Ingkang terpenting napa? Boten bertentangan kalian syariat. Monggo kita lestariaken. Yang penting boten bertentangan kalian syariat. Bapak Ibu jamaah ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita ajarkan kita bahas sak punika rukun Islam. Ingkang sepindah bilih rukun Islam menika kedah bersyahadat la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah. Nah, syarat sahipun syahadat menika kedah mengakui secara lisan dan dalam hati. Jadi syahadat itu dianggap sah, diterima syahadatnya jika diucapkan dalam lisan dan diyakini dalam hati. Contoh ada yang mengucapkan syahadat dalam lisan saja tapi hatinya enggak meyakini. Sinten Pak punika? Enten mboten? Enten. Sinten menika? Orang-orang munafik di zaman Nabi. Jadi orang-orang munafik menampakkan apa Pak? Menampakkan keislamannya tapi menyembunyikan kekafiran. Orang-orang munafik seolah-olah mengucapkan syahadat tapi hatinya enggak percaya. Jadi orang munafik itu sudah ada sejak di zaman Nabi. Bahkan orang munafik itu Pak sholat di belakang Nabi. Tapi mereka hanya mengucapkan syahadat di lisan saja, tidak sampai masuk ke hati. Jadi parah sangat. Kenapa sangat parah sekali? Innal munafiqina fid darkil asfali minan nar. Karena orang-orang munafik itu nanti kelak berada di dasarnya neraka. Neraka sing paling ngisor dewi, paling dasar. Istilahnya keraknya neraka. Karena apa? Kejahatan orang munafik yang sangat besar nih, menampakkan Islam tapi membuktikan apa Pak? Kekafiran. Terus ngene apa? Kedah dia pun yakini wonten hati. Enten malih ingkang meyakini dalam hati tapi enggak mau syahadat. Enten mboten? Janjane aku yakin kalau Islam tapi mboten purun syahadat. Sinten menika? Abu Thalib. Abu Thalib itu sangat paham bahwasannya ajaran yang dibawa keponakannya, ajaran yang dibawa Rasulullah itu benar. Sehingga jasanipun Abu Thalib niku Pak, ketika Kanjeng Nabi disakiti, Abu Thalib yang membela. Bahkan Abu Thalib niku Pak, kan nalikanipun Kanjeng Nabi niku yatim nggih. Sejak dalam kandungan
ayah beliau sudah meninggal, kemudian ibu beliau, kemudian diasuh sama Abdul Muthalib, lajeng Abu Thalib. Kecintaan Abu Thalib dumateng Kanjeng Nabi niku napa? Melebihi kecintaannya terhadap anak-anaknya sendiri. Terus Abu Thalib niku langkung remen lebih cinta kepada Kanjeng Nabi daripada anak-anaknya sendiri. Sehingga Abu Thalib membela dakwah Nabi. Sebenarnya percaya dengan ajaran Nabi, tapi masalahnya nggak mau mengucapkan apa Pak? Syahadat. Pripun to critanipun kok mboten purun syahadat Pak? Nalikanipun Abu Thalib nembe gerah. Ternyata nalika nembe gerah dipun tilingi dijenguk dua pembesar, dua dedengkot Quraisy. Ingkang naminipun Abu Jahal lan Abu senes nih. Abu Jahal Abu Lahab senes nih. Ini saya abu-abu nih. Abu Jahal lan Abdullah bin Abi Umayyah. Ini pun termasuk pembesar Quraisy. Ketika sakit dan sekarat, maka Kanjeng Nabi Bapak Ibu, Kanjeng Nabi juga hadir. Terus ada dua pembesar kafir Quraisy di samping Abu Thalib. Maka Nabi merasa bahwasanya ini adalah kesempatan terakhir untuk mendakwahi pamannya. Sehingga Kanjeng Nabi ngendika dumateng pamanipun, ya am qul la ilaha illallah. Wahai pamanku, ucapkan la ilaha illallah di detik-detik terakhir. Kalimatan ahajju biha indallah, sebuah kalimat yang aku bisa menyelamatkanmu di sisi Allah. Kira-kira Abu Thalib purun maos la ilaha illallah mboten Pak? Wah niki dedengkot Quraisy Abu Jahal kalian Abdullah bin Abi Umayyah boten trima. Akhiripun apa Pak? Ngojok-ngojoki. Akhiripun Abu Jahal kalian lencangipun menika ngendika, "Ya Abu Thalib, atarghabu an millati Abdul Muthalib?" Wahai Abu Thalib, kalau kamu mengikuti Muhammad, kalau kamu mengucapkan la ilaha illallah, berarti kamu membenci ajaran nenek moyang kita, nenek moyang kamu. Kan istilahnya pun nggih, nenek moyangipun Abu Thalib niku kan napa? Sanes Islam. Nggih, sanes Islam berada dalam kekafiran. Nggih. Akhiripun Nabi mboten putus asa. Nabi tetap mengajak pamannya, ya anqul la ilaha illallah. Katakan la ilaha illallah agar aku bisa menyelamatkanmu. Akhiripun Malik Abu Jahal mboten terima Pak. Wahai Abu Thalib, kalau kamu mengucapkan la ilaha illallah, berarti kamu gak suka dengan ajaran nenek moyangmu. Akhiripun Bapak Ibu, apa ucapan terakhir Abu Thalib? Abu Thalib mengatakan, ana ala millati Abdul Muthalib. Saya tetap berada dalam ajaran nenek moyangku Abdul Muthalib, alias boten mlebet Islam. Akhiripun Pak Kanjeng Nabi nangis boten? Nangis saestu, sedih sekali. Pamannya yang merawatnya, yang membela dakwahnya. Tapi kalau Kanjeng Nabi kira-kira boleh nggak mendoakan pamannya? Asal kan Pak? Mendoakan pamannya, ya Allah ampunilah paman saya. Secara asal mendoakan orang yang meninggal dalam kekafiran niku napa hukumnya tidak bunyi.
Ning Abu Thalib menika pikantuk syafaat saking Kanjeng Nabi sehingga siksa nerakanipun menika istilahipun nggih diperingan ning sejatosipun mboten ringan. Amargi napa? Abu Thalib kekal di neraka. Karena apa? Karena enggak masuk Islam, karena kafir. Tapi pikantuk ingkang syafaat menika ingkang istilahipun saged memperingan ning janjane mboten ringan, kekal nggih, kekal di neraka. Niku napa Bapak Ibu faedahipun? Faedahnya adalah seseorang tidak boleh fanatik buta dengan nenek moyangnya. Karena bisa jadi ajaran nenek moyang tersebut kurang pas atau mungkin bertentangan dengan syariat Islam. Faedahipun nggih napa? Bahayanya teman yang buruk. Nggih, Abu Thalib kedatangan temannya niku nggih Pak nggih, ingkang ganggu niku nggih. Abu Jahal mau kalian Abdullah bin Abi Umayyah mau akhirnya enggak mau mengucapkan syahadat. Jadi syahadat niku kedah dipun nggih ucapaken wonten lisan lan dipun yakini wonten apa Pak? Wonten hati, wonten manah. Lan kedah napa? Kedah dipun amalaken. Nek pun syahadat niku nggih kedah purun napa? Purun salat. Nggih, sakniki kathah tiyang Islam ning Islamipun namung Islam KTP. Saestu nggih Pak nggih. Orang Islam di Indonesia, yang Islam wonten Indonesia niku nek saged dipun persentase pinten ingkang purun salat, pinten ingkang salatipun niku masyaallah 5 waktu. Ada yang salatnya masih bolong-bolong. Salatipun mung maghrib kalian isya. Kalian apa Pak? Subuh bicara. Terkadang apa? Alasanipun kuwi mending Mas, ngoten. Mending dasipun mending. Mending Mas maghrib kalian isya daripada si A salatipun setahun berping pindho. Napa? Idul Fitri kalian Idul Adha. Istilahipun kados makatan kok istilahipun kok pengen mlebet swarga. Salatipun namung ping kalih nggih. Idul Fitri Idul Adha. Konsekuensi la ilaha illallah. La ilaha illallah menika keyakinan bilih boten wonten ingkang berhak disembah. Enggak ada yang berhak diibadahi kecuali Allah. Mereka nedahaken pilih sedanten macam-macam ibadah itu harus ditujukan kepada Allah. Jangan sampai menunjukkan suatu ibadah kepada selain Allah. Contohnya pun Pak, seandainya di Jogja ada berita orang-orang atau para nelayan sedang sholat menghadap Nyi Roro Kidul, nyembah rukuk sujud kepada Nyi Roro Kidul. Kira-kira geger mboten? Berita besar nggih. Masuk sholat apa Pak? Sholat nyembah Nyi Roro Kidul. Tapi seandainya ada berita orang-orang yang di dekat pantai selatan melakukan larungan. Larungan itu apa? Larungan itu nggih istilahipun nyembelih kepala kerbau ngoten nggih. Sesajen dilarung nggih sinten? Nyi Roro Kidul. Rasipun supados hasil tangkapan ikannya lebih banyak. Niku dianggap biasa. Padahal menyembelih ditujukan selain Allah, maringi sesajen dumateng jelema dipersembahkan ke selain Allah, niku termasuk ibadah mboten? Termasuk ibadah. Fasholli li rabbika wanhar.
Jadi ibadah ini kan bukan sholat kemauan nggih. Ibadah itu ada yang berupa sembelihan. Kados ini kita korban, kita akikah, ini kan ibadah. Sehingga boten kenging menyembelih hewan ditujukan kepada selain Allah. Bangun jembatan, Pak. Jembatannya dineram ambrol pripun, Pak? Ditanam 5 kepala kerbau. Pabrik tebu supados boten kecelakaan kehewanipun. Napa, Pak? Belah kerbau. Bendungan pun ini. Bendungan ingatan ya. Dados napa niku termasuk sesajen ingkang hukumipun syirik. Hukumipun apa? Syirik. Menyembelih napa? Selain menyembelih ayam ditujukan kepada jin juga enggak boleh. Terkadang dukun itu pinter, Pak. Dukun mengatakan, "Mas, saya dukun putih. Jadi tolong sembelih ayam putih untuk melawan dukun hitam," ngoten nggih. Ya ayamnya hitam kan ngoten nggih. Terusipun kan sembelih napa pitik ingkang warnanipun putih mengki getih ditanam wonten pundi enten wingking griya atau terkadang napa Pak? Dukun ingkang beleh pitik mengki getih kan muteri griya. Muteri ngoten terusipun nggih melindungi dari santet. Ini kok termasuk beribadah atau menyembelih kepada selain Allah. Dan terus kita kedah paham ibadah-ibadah apa saja nih. Ibadahnya kata sangat. Termasuk bersumpah. Ini ibadah, tidak boleh bersumpah atas nama selain Allah. Jadi kalau bersumpah harus apa, Pak? Demi Allah. Gak boleh demi langit, demi bumi, demi yang bau reksa desa ini, gak boleh. Demi si A, demi wali A, wali B. Man halafa bi ghairillah faqad asyrak. Barang siapa yang bersumpah dengan nama selain Allah, maka dia telah berbuat kesyirikan. Lajeng syahadat Muhammad dan Rasulullah. Ini kenapa, Pak? Konsekuensi ini pun menarik kita sampun syahadat wa anna Muhammad dan Rasulullah. Niku kedah napa? Kedah mengikuti, mencontoh Kanjeng Nabi di dalam beribadah. Kita berusaha bagaimana sholat kita sama dengan sholatnya Nabi. Shollu kama ra'aitumuni usolli. Bagaimana ibadah kita? Menika apa? Sesuai dengan ajaran utawi tuntunanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lajeng sasampunipun syahadat Bapak Ibu wa tuqimas sholat, mendirikan sholat. Semoga kita sami kita tingkatakan kualitas sholat kita. Kita tingkatakan apa, Pak? Kekhusyukan. Kita tingkatakan bacaan sholatipun. Kita tingkatakan gerakan-gerakanipun agar semakin sesuai dengan gerakan Nabi. Karena orang yang sholat, sholat sesarengan wau sholat isya, niku wangsul teng griya masing-masing, niku ganjaranipun benten-benten. Ada yang ganjarannya dapat setengah, separuh, sepertiga, seperempat, seperlima, seperenam, sepertujuh, seperdelapan. Niku napa Pak? Tergantung kekhusyukanipun, tergantung apa kualitas sholatnya. Sholatnya itu sudah sesuai tuntunan atau belum? Bacaan, gerakannya, lan tentunipun yang terpenting menika ruhnya sholat, yaitu khusyuk dalam sholat.
Tentunipun benten tiyang ingkang khusyuk anggenipun salat, ganjaranipun benten nggih dengan orang yang ketika salat tapi pikirannya kemana-mana. Kepikiran di rumah, kepikiran tentang pundi Pak, kepikiran pekerjaan, kepikiran perkawis dunia ingkang kathah sanget. Yang menika ingkang kedah kita usahakan supados salatipun khusyuk. Lajeng apa Bapak Ibu? Sasampunipun salat napa? Zakat, lajeng napa? Siam Ramadan, lan terakhir napa? Haji. Rukun Islam yang kelima ini sumangga kita tegakaken karena kesempurnaan Islam seseorang menika napa Pak? Dengan menegakkan kelima rukun Islam ini. Mungkin rukun yang kelima kita sami mungkin sebagian dereng mampu, ning kita sami paling tidak apa Bapak Ibu berdoa, punya keinginan untuk munggah haji. Ini kita yakin sedanten jamaah Bapak Ibu yang rawuh menika pengen munggah haji mboten Pak Bu? Pengen saestu nggih. Enten ingkang berdoa pengen munggah haji, berdoa sampai meninggal dunia belum sempat munggah haji. Apakah doanya selama itu sia-sia? Tidak sia-sia. Nanti di hari kiamat dia akan mungkin kaget karena mendapatkan pahala yang besar. Ternyata itu adalah pahala doanya selama ini. Jadi Bapak Ibu, doa niku napa? Enten ingkang langsung segera dikabulkan. Cepat dipun kabulaken nggih. Nyuwun napa Allah kabulaken. Ada yang doa itu disimpan pahalanya di akhirat. Mungkin di dunia nggak dikabulkan, tapi di akhirat Allah ganti dengan pahala yang besar. Terkadang tiang kan berdoa minta sesuatu, tapi sesuatu tersebut kurang baik baginya. Enten tiang ingkang setiap hari ya Allah, kula nyuwun dados tiang ingkang sugih. Asal boten Pak, doa nyuwun dumateng Allah supados dados tiyang sugih. Asal boten? Asal nggih. Asal nggih. Saestu. Ternyata apa? Setiap dinten doa, ya Allah saya pengen jadi orang kaya. Ternyata sampai meninggal enggak kaya-kaya. Kenapa? Bisa jadi kekayaan itu enggak baik baginya. Bisa jadi kalau Allah beri kekayaan, orang yang masjid beli, mungkin apa? Kesupen ibadahipun. Jadi terkadang seseorang hamba itu apa Pak? Minta sesuatu yang sebenarnya nggak baik. Mungkin dia berpendapat ini baik, tapi belum tentu kalau diuji kekayaan bisa lolos. Kenapa nih? Kan banyak, buktinya banyak orang yang awalnya hidupnya sederhana, jadi kaya, akhirnya lupa ibadah. Seperti seorang anak kecil yang merengek-rengek minta pisau kepada ibunya, minta pisau buat mainan. Maka apa? Ibunya nggak akan ngasih pisau tersebut karena berbahaya. Nah terkadang Allah nggak memberikan, nggak mengabulkan sebagian doa kita karena mungkin yang diminta tersebut mungkin kurang baik bagi kita, atau Allah mengganti yang lebih baik. Allah bahkan mengganti, dihindarkan dari keburukan. Maka Bapak Ibu, ingkang kita bahas ing dalu punika hadis Jibril tentang ini kita bahas rukun Islam. Insyaallah pertemuan sanesipun nanti rukun iman lan terakhir inggih menika ihsan. Kata nggih, mugi-mugi bermanfaat. Wonten pikiranipun nyuwun agungipun pangapunten, mugi-mugi kita dipun paringi istiqomah lan ilmu ingkang bermanfaat saged kita amalaken.
Wa nas'al ta'ala al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Fa akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kata berawal materi hadis Nabawi Nawawi kang kaping kalih kang sampun dipunaturaken Ustaz Haji bin Setiawan Mas'abulha. Kalau wau boten rampung nggih sekedar hadis nggih, namung separuh hadis. Kula anak rikala